Adishatz a totas e a tots, qu'esperam la rentrada que s'ei plan passada, que s'arretrobam donc entau Qué de nau numèro 4. 5! Non, 5. Non, 4. Mès, atend. Un, dus, tres. E 4. Qué de nau 4. Lo CFPÒC Novèla Aquitània, Centre de Formacion Professionau en Lenga e Cultura Occitanas, que perpausa cada an mantuns cors de lenga entaus adultes suu territòri gascon. La rentrada que s'aprèssa e los cors que tornaràn préner la setmana deu 27 de seteme. Los setmanèrs que son cors qui's debanan cada setmana, com lo nom ac indica, hòra vacanças escolaras, que duran ua òra e mieja e que s'estancan a l'estiu, que son cors en petits grops dab un metòde eficaç basat sus la practica. Deu nivèu debutant dinc au nivèu confirmat, los cors diversificats que balhan las basas tà poder seguir ua conversacion de la vita vitanta. Que n'i a drin pertot en Biarn, en las Lanas e en Baish Ador, totas las entresenhas que son suu site deu CFPÒC. E justament, s'avètz besonh d'ajuda entà l'aprentissatge de la lenga, qu'avem çò qui cau entà vos. Qu'avem l'escadença en Gasconha d'aver un sarròt d'apèrs lingüistics de purmèra borra, mès çò qui prepausam que n'ei un beròi complement. Que son las ficas Punts de Lengas qui vienen d'arribar au numèro 100. 5 ans a, lo Joan Pau Latrubèssa e lo Maurici Romiu qu'aviavan l'aventura d'ua cronica regulara e pedagogica a l'entorn de la lenga occitana, a l'atencion deus començants o de monde mei confirmats. Las ficas que son pensadas com un escambi dab un locutor naturau qui emplegaré torns de lenga sabrós o mots de vocabulari rares e qui coneisheré arreproèrs, practicas medicaus tradicionaus o enqüèra d'autes mustres culturaus e qui ne son pas forçadament hens los libes. Que podetz arretrobar la fica numèro 100 en la nosta letra d'informacion, l'integralitat de las ficas suu site de l'Ostau Biarnés e qu'avetz tanben la version radiofonica d'escotar en çò deus nostes amics de Ràdio País. Que vau contunhar suu tèma de la rentrada dab lo tornar deus talhèrs regulars de Menestrèrs Gascons. La rentrada qu'ei dejà hèita, mès totun dab l'annada qui avem tots passada, be hè gai! Los talhèrs de musica, de dança e de cant que son tornats despuish lo 14 de seteme, mès n'ei pas tròp tard s'avetz enveja de pihar. A Pau, la musica qu'ei a l'escòla Nandina Parc, la dança au Labò e lo cant au pòle Transmetem de la Ciutat. A Aulis, que tornan tanben dab lo Larèr Rurau en la Maison entà Tots. E ben tè, aquiu tanben, si seguitz aquestes talhèrs e s'avetz hami d'arribar au còr deu subjècte o d'alargar las vòstas coneishenças, que'vs vau balhar dus rendetz-vos entà hicar en practica çò qui avetz aprés. Que vam dinc au dimenge 3 d'octobre a la Guingueta de Bièra. L'associacion Tislien 64 qu'invita au famós Joan Francés Tisnèr entà animar un estagi de cant a dançar. L'estagi qu'ei ubèrt a tot lo monde, ua sola causa a har, ua petita inscripcion a l'adreça mail de Tislien 64. D'autes intervienents que son prevists d'ací la fin de l'annada, com Lolita Delmonteil Ayral o enqüèra lo Regís Latapie. Peu tresau còp consecutiu que vau parlar de Hestiv'Òc. Après la beròia escaduda de la 16au edicion au mes d'aost a Pau, los valents que tornan préner lo camin dab las duas darrèras etapas de la virada Hestiv'Òc. Dusau estanc, donc, dab Hestiv'Òc deus Gabes, qui's debanarà lo 9 d'octobre a Auloron, a l'Espaci Jeliòt. En jornada, mantuas animacions que seràn perpausadas peus actors deu territòri. La serada concèrt que començarà a 9 òras dab lo grop basco Xiberotarrak, seguit per Barrut e las suas polifonias sauvatjas. Tresau e darrèr estanc, lo 6 de noveme, a Anglet, au Teatre Quintau, dab Hestiv'Òc de la Magrana. La pop que serà en deambulacion tota la jornada. A 5 òras deu vrèspe, lo Michel Feltin-Palas que harà ua conferéncia e lo concèrt que començarà a 9 òras dab Thierry Biscary, seguit per Andalutz. Lo Biarn qu'ei sovent chafrat de país de las cantas. Ei a miélher qu'un dia sancèr consacrat ad aqueth patrimòni mei que vitèc a noste? E non. Los de l'associacion Cultura de Nosta qu'organizan lo Maraton de la Canta a Sent Boès lo dissabte 23 d'octobre. Lo prètzhèit que n'ei simple: har valer lo riquèr deu repertòri de las cantas de noste e la capacitat deus qui aiman cantar de trobar cantas navèras. Entad aquò har, qu'an imaginat un encontre on ne s'i cantaré pas dus còps la medisha canta, dab la mesclanha de desfís e de cantèras mei libras. La sola obligacion entà cada cantaire, cada grop, qu'ei de s'inscríver per avança e de mercar las cantas qui vòlen har sus l'empont. Tota la jornada, de 3 oras deu vrèspe enlà, cançons, cants e cantas, un aperitiu en cantèra, un dinnar entà har cantar lo caishau, lo concèrt de Los d'Ortès e Los de Brossés, abans d'acabar dinc au cap de la nueit, de segur per ua cantèra. Totas las entresenhas necessàrias suu site internet de Cultura de Noste. Aqueste còp, lo men còp de còr qu'ei musicau. Qu'èi l'aunor e lo plaser de presentar lo purmèr disc d'Aedes, Camí Sobirà. Sortit lo 21 de mai passat en çò deu labèl Pagans, qu'ei un vertadèr cap d'òbra. Aedes qu'ei l'enterligada tot en doçor de las duas votz de Lucia Chiari e Thomas Baudouin. Lo repertòri qu'ei hèit de cants intimistas acompanhats per un instrumentarium leugièr de tamborins a còrdas e shruti box, de cants a pàrias o en polifonia, d'istoèras d'amor o de coneguts peu torn de casa, de banalitats epicas, en dus mots de tot çò qui hè lo riquèr de l'èste uman. Lo CD qu'ei acompanhat d'un liberet dab las paraulas en occitan e en francés, la creacion grafica qu'ei de Thomas e las fòtos de Nicolas Godin. Lo CD qu'ei en venta au prètz de 12 euros e la version numerica au prètz de 8 euros. E francament, que vau lo còp! Lo men còp de còr qu'ei audiovisuau, dab dus filmes d'animacion de tria doblats en occitan per l'associacion Conta'm. Lo purmèr qu'ei Abril en lo mond de Trucat. Qu'arreconeisheratz segur, si ètz amator de bendas dessenhadas, los trèits de gredon deu Jacques Tardi a la creacion d'aqueth film. Abril qu'ei ua joena orfanina. Pair e mair qu'an desapareishut, tau com los scientifics deu monde sancèr, despuish annadas e annadas. Hens un monde trucat, shens arbos, electricitat o enqüèra ràdio, la gojata que s'i hè a cercar los parents e ua formula scientifica entà avitar la natura. L'enigma qu'ei pausada: qui rauba los sapients? E perqué? Responsa d'ara enlà en DVD en çò de Conta'm, au mes de deceme sus ÒCtele e suu pic de 2022 sus la platafòrma Òc VOD. E lo dusau qu'ei un filmòt berogin entaus mainats aperat La balena e l'escaragòla. Qu'ei l'istoèra d'ua petita escargòlha qui sauneja d'anar viatjar sus la mar e qui trobarà l'ajuda d'ua grana balena. Mès ne disi pas la seguida, que la poderatz descobrir lèu lèu au mes d'octobre sus ÒCtele. Mercés de ns'aver seguit entad aqueste Qué de nau especiau rentrada. Que'vs balham rendetz-vos au mes de noveme. Adishatz! Hètz beròi! E ben, qu'èra plan aqueste Qué de nau. Ah, ah. Que tostemps la medisha causa. Ah, bon, bon.